міне пластиковый бутылкаден жасалған кружка. Әлі да конца біткен жоқ. Тілей кеппей жатыр. Папамыздың бейджик алғаны. Папамыз бейджик алды. Содан қалған мынау лентісі. Ол пропускісін салды. Соның лентісін лақтырмай осылай іске асырдық. Кардонды қиып. Осындай ұсақ гүлдер, көбелектер, самоклейшейден қиып салып, ит жабыстырдық, құс жабыстырдық, қоян бір құлағы бар, алма, марков жабыстырдық. Бұл сыйларымыз кішкене майысы батыр. Өсті пластиковый бутылғыны коласын ішіп алып, шаш қызарып жасап қойдық.